Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita ket impatunod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Amaris. Manipod, probinsya ti Ilocosur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Maris. Tilatan probinsya ti inlanad ko, imbes at eksakto kuma nga address ko. Tapno maprotektaran met dagiti masaknan, iti innak isalaysay. Sumagmamanon atawan tinapalabas, manipod na pasamak daytoy. Nga maklunak nga gingga ita, mariknak pailaeng ti panagbabawi, gapu iti biddot a desisyon ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Maris. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agkit-kit daw iti pamakawan, Maris. Sapay la ko matamawatan na. Anya ti kayat mo asawan, Gerald. Ladingitek. Ngam, makiwin naswasa kon kan ka. Gerald, di na ko mamatrabakan iti kasta. Saan na ka mang rabrabak, Maris? Talaga makiwin naswasa kon kan ka. Sapay la ko matamawatan na. Ngam, apay, iti anya aga po. Adda ka din aramid ko, adi mo magustuhan. Adda basol ko. Ibagam ko mamatap na mapagsaritaan ta. Saan ang kastoy ang makiwin naswas kalatan adyak amo tiga po na. Ladingitek, Maris. Among mata na nga ito ta arapaap ko. Kaya't ko ang mapaduruas ti panagbiag ko. Iso asapay la ko matamaawatan na. Dahito yun ti maudiapan na kisinarak ko kan ka. Agyaman na kiti amin, Maris. Friend, saan arumbang asang nitang dayja a Gerald? Mamati ang adi nakainayat dayja itinapod mo. Nagrabaw ti rason na anak iwin naswaskan ka. Ay, atak unay ni Gerald, Carol. Amom dayta. Wen, amo. Ngam nakiwin naswasan kan ka. Awanan ti maramidam. Alangan mat na ibilit mo ti bagim kanwan, ano di na kan kayat. Anya ti basol ko. Apay ngayon ka lang nakmatan ni Gerald. Imbagak matan, di nakainayat itinapod no. Iso akas delatan kalakati panakisina na kan ka. So asa narumbang asang nitam ni Gerald? Di kagdanag, adupay ti mamamom. Iti day taalanga, ay naado ti agayat kan ka, friend. Iso ang makasarag ka iti maspay ngam dayjay alalaki. Anak ko, nadlaw ko asan ka matagtagar kan kanayon ka analiday. Apay, adda parikot maw. Awan, tata. Di ka makapaglibak kanya. Kabisado kan. Amok na da pagdaldalana buwan no awan. Ita, ibagam kanyak no anya ti parikot. Bareng makatulong nga uray balakad laeng. Tapno malaganan kay ti anyaman na pagdaldalanam ita. Saan ang tata? Diyak kaya't amay ramraman kayo pa iti kastoy asasaadak ita. Mala, saan ka apilitan? Hanggang no bilang takayat mo ayab kas ti anyaman nga anak ekam ita. Adakla dito anak ko. Nakasagana ak adumngag iti anyaman nga ibagam. Apay nga dasapong ana ikabil ito'y table ko. Shh! Popoy! Apay, Ma'am Maris. Sino tinang ikabil iti sabong dito'y table ko? Siyak, Ma'am Maris. Nagpintas ngamin dayta asabong. May bagay unay kada kayo. Ikatamday ta, Popoy. Ha? Di yung magustuhan, ma'am? Ikatamday ta no di mo kaya't nga ibasnot ko kan kaday ta asabong. Ala, saan kayo nga agungat, Ma'am Maris? Maysa!
Dua! Sige, ma'am. Ikatakon. Basta saan kayo nagpungtot? Si Kamat. Di mo la inapresyar ko man tinaramid ni Popoy. Mabaling ka di, Carol. At data dito opisina. Maris, maudi nga aldaw ti trabaho tayo itaalawas. Sakat sa nga pulo ang minutos lang ang urayan tayo, panagre-retiran. Awan mo aramidan tan, no di agur-uray lang iti oras. Apay ko maalapdan nak ang makiistoryakan ka. Nakababain. Mangagdag iti katrabahoan ta. Hello, kita man o. Busy damot lang agsasarita. Asino kumangit ti makangag kadata, kat busy damot amin. Maris, apay kasta ka mo tan. Nagbalin ka mo tan na suplada. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Kumusta nga tan ni Gerald? Ni Gerald. Iso ti pampanunutam. Iso ti makagapo no apay kasta ti Jarmo. Ay na Maris, dandanin makatawan manipod na kiwin naswas kan kaday di alalaki. Ngam aging gaita, iso pa lang ti pampanunutam. Jak malapdan ti bagik, Carol. Kanayon ang malagip ko dagiti nararagsak akan ito ti panagkuykuyog mi. Amin dagiti lagip ti napalabas a relasyon mi. Iso ti ar-arapa apo. Ay ayatek unay ni Gerald, Carol. Ay ayatek unay. Talaga na tangkod ti ulong anya po. Ma'am Maris? Kunak tupay kat. Iti kasta a reaksyon mo. Si kamanem tinangikabil iti sabong igay table ko. Nakaplorera kay. Pasensya kayo, Ma'am Maris. Sana bali? Inak ikatanen. Tapno saan kayo nga agungat? Sige, padasang nga ikatenta nakarkarong agungot na. Ha? Kaya't ko lang ti agyaman. O sige, panawan kan dito. Tiloko apopoy. Ti amuna kaungot ko man. Gapo iti panangikabil na iti sabong iti table ko. Uray lalim mabaga iti inasip. Amo Maris, tapno makamove on kan amamin pinsan, makisiningad kalangan ka ni Popoy. Anya kamatan. Pagbalinan nakmat unay at chip. Hoy, loka, saan aga po ta janitor ni Popoy, makunan at chip ti asino man ang makisiningad kan kuana. Carol. Uray no janitor ni Popoy, ado ti atiwan na kadagiti lalaki a kaopisinaan tayo. Sa bagay, husto ti imbagam, Carol. Mapanagnakak dayta. Ken kang ronaan iti amin, nasingpot ni Popoy. Responsable pa eh. Pagkunaam. Ala, no saan a responsable ni Popoy? Saan kumakanayon ang nadalos ti opisina tayo? Nang runa, iti ayan ti table mo. O, saan kit din? Nagdalo sa kanayon? Ken, inaldaw pa'y nga dasabong iti table mo. O, saan kit din? Kasta agisem ka. Saan arumbang akanayon analiday ka? Tasayang ti kinalibnos mo. Amom barong. Pakaragsakak ti panakabamoken ka. Kastak mo, tata. Katagyaman nak, tapinasang baydak dito'y balayo. Awan ang yaman na barong. Sigurado mo lang na dalos tiran tamit yan ako, Ay, di ka agdanag, tata. Awan ti dakas apinsar ko kini Ma'am Maris. Mam kunam kun kuana. Wan, tata. Janitorak lang amin iji opisina mi. Nalaos nga ro tiragsak ko. Tanakasiningid ko ni Ma'am Maris. Ay napopoy, awan ta iti opisina. Iso adi na kun awagan iti ma'am. Maris ko ng latan. Ha? Wow, nangagmaw ti anak ka, baraw. Di mo kanu awagan iti ma'am. Birngasam kanulatan. Sige, Maris. No kastati ko na. Pakaragsakak unay dayta. Anya ngay, mamati kamat siguro iti imbagakkan kanya. Anya nga yung bagam. Analakla ka ang makamove on ka, no makisiningad ka iti sabali. Sika talaga, Carol. Makita.
Kanayon ang anak kaisam ka ita. Saanan akas idi kanayon ka naliday. Amay may sa tilinaon ti panunot mo. Mabalin ka di. Di na kong sermonan. Apay ang kalata nagsannaay ka. Ngamin, agpaiso ang makikita na kun nga agisam. Ngam iti kaunggak, makarik na aklat ta itiliday gapo kini Gerald. Maris, anya ka kadi? Imbagak matengkan ka. Rumbang nga ag-move on kan. Kapintasan dahi ti agundaway, tanasingad kayon ka ni Popoy. Mamati ak adakkel ti maitulong na kan ka. Agtalak ka siguron kanyak. Tamam mo na kun ti amam. Amo na pa yun nga agar-aramakan ka. Popoy, Siguro. Patgamot ti awis ko ita, Maris. anya nga awis. Anya ti kayat masawan. Maris. Kayat ka ngayam amo iti inak. Ha? Pangasim. Di na ko mapaayan. Mabalin ka di nga awisan kay di balay mi. Tapno mamam muna ka ni nanang ko. Kwa, Popoy. Ala. Saan nabalin, Maris? Amang ano saan pa'y aday ito'y ti umno agundaway. Iso adi kag danag. Okay lang kanyak. Ado pa'y ti gundaway. Iso nga urayak. Aging gaanan anay ton ti panagtalak mo kanyak. Saan man? Mayatak, Popoy. Ha? Agpaiso? Wan, agdalakakan ka. Pasensya kan iti damo a reaksyon ko, ha? Ngam kayat ko amaamuam nga agdalakakan ka. Iso apat gak ti awis mo. Amom ka day balasang kaw. Italaang nga dayam amo kanyak ti anak kaw. Iso analaos ti ragsak kaw. Nana, Ay di ka agbabain balasang ko ha. Ipapan mo na bumalay ka. Di ka agbabain. agyaman na, Nana. Nagpintas da iti balayo, Nana. Saan man ama ko na adakkel. Ngam nagmayat itirik na. Ay namares balasang kaw. Amin dagiti makitkitam nga adda dito'y balay may. Ultimo da ito'y balay. Pundar amin ni Popoy dagitoy. Ha? Agpaiso, Nana? Uwan balasang kaw. Nagagat namin ni Popoy. Kinapudno na. Saan lang at ipanag-janitor na ije pagpapaayan nyo ti panggadan na. Adupay at irakit na. Daksang gas at tagmay-may sa nga anak. Nasa pangamin apimusay day di amana. Iso nga ita, dua kami laangan nga agbibiyag. Ay nabalasang ko, awan bisyo ti anak ko. Iso ang nadaras ang nakaurnaong. Dagdagdagak nga rod ang mga asawan. Ang kasla din namat ikan kanaw. Iso nalaos ti ragsak ko ita. Tadan inyam amo na kanyak abalasang. Katsika ta, Maris. Amo Maris, nagasat ka no ni Popoy ti pakiasawaam. Agasam, taadugayam ang tipondar na. Saan lagayam adito yung agtrabaho? Anya pailat sa pulam ngay. Carol, Mamati ka mat siguron iti imbagak idi a responsable a lalaki ni Popoy. Sigurado asaan ka alumdaan kan kwa na. Kan siguradong agbalin ana saya ti masakbayam iti dennana. Carol, saan ko mat nga amo no? Oh, apay akas na ti reaksyon mo? Asino ayan day tawawawag? Kwa, panawan ka pa ya. Sumbatak lang dito awak ko. Kinindaw ko ti panagsinnarak tayo ti dayto a lugar. Tapno kidawak iti pamakawan, Maris. Ha? Nagbidutak iti desisyon ko iti. Sapay la kumata mapakawanak. Sapay la kumatay kanak iti may sapay agundaway.
ay ayatan ka pailaan. Pangasim ko ma. Gerald, Pangasim Maris. Pakawanin nak. Ikan na kiti may sapay agundaway. Ituloy ta tinaputed nga ayat-ayat ta. Apay analiday ka. At naka di parikot mo, Maris? Una yan. Naunag ti panagsanay mo Kaawatan nga da pagdaldalanam. Ibagam kanyak. Tanuan nyaman day ta. Nakasaganak amang ipaay. No day ta ti pagragsakam. Ken, no ka ba alaklakit di nga ipaay? nagsarak kami kini Gerald. Ha? Nagkidaw iti pamakawan. Bidot kano ti desisyon na iti ang makiwinaswas kanya. Ikakano iti may sapi agundaway. Taay ayaten na kano pailaang. Maris. Popoy. Sapay lang kumata di mo kunaan nga inaramat ka laang. Sapay lang kumata maawatan na. No bilang... Di kagdanag. Maawatak, Maris. Imbagak meten. No lakit di ta para itiragsak mo. Nakasagana ka mga ipaay. Di kagdanag. Daytoy ti maudi apan nakakitam kanyak. Pinaypayso ni Popoy ti imbagana, Mr. Lonely. Kat nagikat iti pagtrabtrabahuan mi. Nagisinubyanak met kini Gerald. Ngam dakkel gayam abidot ti inaramid ko. Gaputa saan gayam hen anawaya. Naimbaglakit din tanasapa anaduktalak. Ngam ti dakkel apagbababawyak. Iso ti panang paluspos ko iti lalaki anagbalin anapudno kanyak. Gapo tajakon nakita apulos ni Popoy. Kas itinakunak, tawanan tinapalabas, ngem kas lakaano laeng anapasamak. Nga iso siguro ti rason, no apay abalasang akpayla nga aging gaita. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Maris. Pagayam Maris, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Anyan nga agpaysoan niya. Addan kan ka ti makuna a perpekto a lalaki, ngem pinaluspusam paylaeng, gapo iti biddot a desisyon mo. Ang aman niya ngay nga rod, talaga akasta no agangaw ni gasat. Panagkunak ket talaga asaan ada kayo ti agkagasat kini Popoy. Iso nagin na dayo kayo. Ala, sorsorwam ti manglipat, ket di mo isarati pusom itinagan ni ayat. Tamamatiak, adumteng lata ti gundaway, ken ti umno a lalaki, aparaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan Amaris, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.